Yabagiye gutwara umugoko ritwara rero magayo mu MCA we wodi ya sensi onchonga nyagaka we sokya na kwerwa ase abagako bagakira enyombeyo asibaroke mugoko bona ko mwakira ngambye muno na kumuganya muno kogendera no moyo yobukuru ogokonyi umuriki oito Julie Kerubo na ikirana ase wodi ya sensi na gutwariganira oroboti rokobatia Amataya moko rwase kinyoro kia Getembe imeye wadi ya sensi bunge ya Kitutu Chacha North nigo yabereke gwetera makongwa manene asemya kemenge ya itire anene mono nigo barenge gotwera asengencho y'amabati aboko bocoka boigo nigo mugaka bwenyombe yuno mongino yo bamenyete nyombe yo egotwerwa amo nabana babo batatu Korende magega yo mu MCA bwe wodi ya sensi muskonchonga nyagaka kumanyigwa igoro ya mateyo nigerwa iriko bagakire nyumba asobwagachi bwakorwa seritko rya rero inyumba natwererwa myake menge ebochogete igoro chandikira matuka amangu mugambio njongo mintu twakwete chikura na igure konyengo konyora abantu nanjira ero gwangonyira umugambi kwambekere nyumba mabati njengome abana bane basoye nyumba ngiya bakurara Omochioyo w'omugaka Samuel oyore Nyamwaro no mochio twaliro obukong'o butamba samatuka mange nyumba teyo emechandero nemenene lakini twaliro koboko kwa Nyasaye waiteira aso mweshimiwa omusani bw'abantu abange okorokonchonga nyagaka okolira manene paka maligara arura maisane asengenjia mangana akolira manene Nonya banyoro bokonyi bwenyombe yo amateyo nigo ibwato muchando monene mona asibagote babuna nigo bakorara ncharamba bwati birogo gosegetanda nabo igo yo mwabobo yo moniga bware umurwaire bono nigo basabire umwemsio yo boigo koligereria nseme yo nakobali abantu babwato moyo bogwancha kubakonya ande nchara nimbwata nyomba no mwana naro konya kondwalera ole nyomba bano ruwalete Abasa timbwati omugambi gaki umugambi nimbwate njara nyumba nione getanda timbwati yomwana nari nyombo ndwale tolikireti sigisisensi ango yane Nyamwaro no mongino nyamoito yoranti babere baguchandike ngaki entambi sana mara chinda cyabasumbuire myaka sengenjo kero kendo masingira aramabe abana babere bakurware nkeye abantu babenchara yabere komenya umuchioyo in fact none asiba kurara tayo birogombiyo enchara abana bagoseriwa igo gaki togoteba muramboro koboka senke tororengenke yabeire igo Nyasaye agendera kubaseseni amateyo amana abanyakinyoro baikirana nigo bakiro mu MCA nyagaka bunambuya ase okwinyorenkeyo asiba muboria kogenderera gukura umusimi wambuya mono mugaminya gaka mbuya mono Nyasago sesenie Nyasago ona kogenda kono kogamba ko igukanye ngokonyora abantu enje bona rero gwankonyire oseseniwe ndo sabanga Nyasaye seseni omweshimiwa amobe kororo ne familia yaye esesenigu nanda gambe agendere kobo Gingo reporteri getaseni Kiandizi TV editorial Julie Kerubo Pia muriki oito Julie Kerubo ekiombe kia Amref Health Africa ni golit kolia lero kenyara kobage koena na maigerio gocha se biombe